Good morning and welcome back to my channel, Mix Manai Journey. Arjuding klui aphi neli pini ke YouTube videos along kevanglo jo. Pini abang si nelitum, pini si nelitum vacation ka-start lang asonlo jo. Pini abang ke date 10 lo, pini si nelitum hem kedamji pu jo, chesik laplo, bostu thap chaplo, non kedampo pulo. To chalo, chalte hai, Jonel Qatar. Hem holiday begin nang dei, pini pen ke rong a-vlog loklo, kelang longpo don marli atum. Manai family, hi. Lasonlo jo, la family pen damlo pote a-luggage, a-bag ekdom mane chinghor sek titilo, hem kedamlo te kaita lapulo. Tovar hedi jo Banderdewa an le-etlo, anke la Banderdewa along hedi jangthu thaipon titi pu, Arunachal nathu abang ke la petrol pump hedi jangthu ador komchet titi mati, anke netum dambom lahei jo don marli hem. Arve jangdutlo jo, netum ke dambom ahut amat hedi. Anke lun ta arjupon konglo, lapu arve nathu ke sok ta elaplo bon jo. Gohpur alom lepo dokdok, lahai alomlo labang ke. Jo don marli atum, netum non ne amo vangbom vangbom mati di, non ne Jenjia along sai jo nangparke inut arloso. Inut arloso kaike ne vlog along theklongver ha, non surprise nangpaklang pade arjuding mo pi. Oh, ne neng ta non si ha West Karbi Anglong pen kevang arjuding o pen aphi pini chetong thulo don marli atum. Aphrang ne vlog along theklong long mati di neng samili he. Non abang ke jo. Non hem kevang lata ha pu kedengji. Hello. Guys, hem nangle-etlo jo, netum non ke dak hem arve kejang, non abang ke Sengme atum pen kejui loklo jo. Sengme, hi. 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 Tarsim, hi. Hi. Jang ke Achili so, Achili ta kejui loklo jo. Achili ta kejui loklo. Ani share atum pen. Hi, Achili. Oh, lake aphi phi. Achili aphi de ha lake. Di mama. Non abang ke latum ke jo cartoon kelang loklo aphi atum pen. Lahan ge ma. Na laso biscuit ke chomet nang nak si jo sini abon kun pas ni la hai choba lo. Guys, this is the life of village life. Current avelo, inverter ave, jat ave, ladak ke lapusi video kejutlo jo. Pu bang asap so solar light do hai. So guys, thank you so much for watching my video. Please do like, share, comment and subscribe. Bye bye. Jo. Rong putih lason lo jo, meng kalu ta duduk. Labang ke di. Ya, chot hala abang ke mondir. Next ni abang ke jo Achili ta kachiru masing ke laphan kapadoklo, da pum pum langdam nang pulo. Tampiju kathe hedi ha bari nathu kelang damji pu jo don marli atum, lapen labang ke limu lo, non along abang ke limu season lo masi limu do-o jo. Athe le la kebi atum kethe atum basta aros do-o lapen pu bari nathu damlo. Abari ta jo anaros ta do, kaprek kaprek kethengpi ta do lapen non itum kelang damji abang ke Tampiju karong thepo la jo, la arong akung anta hedi jangsek la arongpi along anta he. Lasi don marli atum, laso video ning dok pulote like, comment, share lapen subscribe iktha, lapen diya ikdet tha, neli kaike regular longledetlo seta nangkelangdun atum an atum aphan setame choro parlo, kadokave tame phone lang bodi don marli atum. Lasi dome thakme, kurvangthu, happy summer vacation.